Kua huraina ake e tētahi iwi o Tauranga Moana i ā rātou rautaki hanga whare hou. Ehara i te mea he whare ka hangaia mō nā whānau anake, engari he whare ratonga whare hou anō hoki. Ko Ngāti Ranginui tētahi o te kāhui e nganga nei ki te whakatika ake i nā take whare ki roto o Tauranga Moana. I reira anō hoki a Rīpeka Timutimu. Kua kaha kite i ngā mahi hanga whare ki Tauranga, nā kua mahue te hunga pōhara. Engari mā tētahi hapori whare pea, ka whai hua ētahi. They get a red carpet, not a red tape approach. We can then spend the time with them and help intercept in the cycle of issues that is perpetuating for people. So that one-stop shop appears to be working in other places really well and we'd like to replicate that here in Tauranga. Kua whai mana a O'Sullivan ki te rōpū Our Community Project, nā rātou te ripoata tuatahi mō te hunga whare kore i whakaputa. They are sleeping in cars, they've often got jobs but they're getting the kids off to school out of the cars, they're sleeping in garages, in their friends' houses, often two or three families to a home. Kei te hoko atu te kāwanatanga i ngā whare kaporeihana pēnei i ēnei i Tauranga Moana. Nā, ko te mate kē o tērā ka raru tonu ngā whānau pōhara ki te whai whare. E ai ki te kaiārahi o te Rōpū Reipa a Andrew Little, nā ngā kaihoko nō tāwāhi tēnei raruraru i whakakaha. So saying to overseas buyers who want to own a house here but not live here, tell them, if you want to own a house here, you've got to build a new house, you're not going to compete with people already living here to own their own home. Ko te kaupapa a Reipa kia hanga whare 100,000 me te utu pai i ngā tau tekau, engari ia e mōhio aua utu. That's a good question, I don't have that answer at my fingertips. I certainly know that $400,000 isn't affordable, 300 probably isn't either, and it's got to be south of that because there are working families who aren't making $100,000 with children uh, and we need to make good housing affordable and accessible for these whānaus. Kāre e kore ka whai whakaaro te marea ki ngā take whare tae noa atu ki te wā pōti. Rīpeka Timutimu, Te Karere.